Limbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Naimbag na oras mo, Joyce. Sir Michael? Flowers and chocolates for you. Thank you, sir. Paborito ka talaga ti rosas kan chocolate. Nagbanglo. Agtugaw ka, sir. Saan ako nagbayag-bay? Inmay ko lang intad na kita ka. Isa ganaan ka pa'y kumain ti meriendam. Saanan? Kumustahan ka lang dito eh. Okay, aklaang ditoy. Maragsakan akmat. Tada sa bali amang bisita kanya. Agananat ka ha. Espesyal ka kanyak, Joyce. Ha? Sir? Saan nakman nga awagan iti sir? Michael ko namlatan. Mabalin ka di, Joyce. Sige. Nuday tadi kayat mo. Michael. Sir Darius, dahito iti files nga ipapabirok mo kanyak. Agyaman nak Michael. Nakita madagos Naornos ngamin iti files ko iti computer. Adapay ka di iparamid mo, sir? Awanan. Agyaman na ka. Sige. Agsubli ako ni J-table ko. Michael, mabit lang. Apa, sir? Ni Alexandra. Saan kami na nakapagsarita pa'y anasaya at kadagiti kalabas nga daw? Anya ka diti kahit mamaman. Ada ka din na ibaganakan ka, asakit tinakam na kanya? Tinaibaga na kanya kat di ka na sa anyo pagkinkinawatan. Day tala Ako, sir? Isulangan ti kasaritam? Okay lang kan ka? Apay akas ti saludsod mo, sir? Ha? Awan. Sige. Lipatan mo tinaibaga ka. Mabalin mo tagsubli iti lamisa. Oh, Joyce. Naragsak ka naglinlinisan. Kastig hayam tirik na. Ti ada mangipatpatigkan ka. Naidumduma. Ha? Owan. Kasta talaga. Panag ko na, ma'am. Rumbang asong batak ni Michael na agaram kanya? Apay kitinasan? Sa bagay, kinunam abaro. Awan mo't dakos na, tabalasang akmat. Sige, ma'am. Napadasam ka din, ti ada boyfriend na? Ha? Sino ti boyfriend mo? Ay, tila madamdamag ko. Nag-sweet ni Michael. Sapay ko matasan nga agbaliw tinik na kanya. Mabutang ni Joyce nga agkamang kadagiti otoridad. Isang awan ti rombang nga pagdanagan ta? Di ka sigurado, Emily. Kasta nga minti mariknak. Amangan no nagawid lang ije probinsyada. Kay kayat na ti agulimat. Makantakit din. Kan di mo liplipatan a bisitahan ni Vanji. Iti nakaibaludan na, ha? Awang panawan ko? Adda pa'y dagiti babay nga asikaswag inton madamdama. Bilinam dagiti babawnan. Amangan no saan kit din nga agang angas dahil Vanji. Anya ko maita? Baybay amon Iso talagang tigibus na. Orekas kasano, nagnumaran tamat ni Vanji. Iso tratun tamat iti nasayan. Bayam amadusa gapoy iti naramid na. Ikulong mo pa'y langi jay? Tapnumapnak dagiti lamok amang kagat kan kuana. Nagpig sa titudo. Narigat ti agura iti pagluganan nita. Agpaituludak kini Michael. Imunan sa nanagawin. Siya kung ti mangitulod kan ka. Numabalin namin. Kaya't ko alitigikan ti dita man ang pagkinaawakan. Si Kamat. Lipatan mo no anya dagiti napalabas. Ano? Itulod ka ni Japan.
Aman nga itulod na iti apartment ko. Apay adito'y coffee shop tinapanan ta. Tapno makapagsarita tapayan na lang yun. No may naig iti trabaho. Sige. Panakanak. Sana trabaho ti pagsaritaan ta. Masapol nga gawid ako. Saan ang mabalin nga awan kadwa ni Joyce iti apartment ko? EJ ti papanan ni Michael. Naibaga na kan kaday. Well, ko, Alexandra, kahit ko lang bumawi ka dagiti ado ang kurkurangan ken ka. Adamat nagkulangat. Iso ang dispensaran ako. Oh, kung naklakit din, no di mo amo tagkit daw iti dispensar. Agpaiso, nagkadwa tayo iti trabaho. Ngam di mo pa'y unay amo no anya ti kinatao. Wanyag paiso niya. Sino kang agpaiso? Agent Alexandra Meneses. Apay nga wan silaw dito apartment ko. Darius, maditag parparit na kanyak. Bumabatan. Ang mga nadalaang di taunig ni Joyce. Sige, bumabata nga rodan dito kotse. Madana aganak. Nakalak tiri daw pati dagiti tawa. Awan dito unag ni Joyce. Ano niya? Maulit ka di manan tinapasamak. Ang mga narimormat. Saan ang mabalin abasta rumarlatan ni Joyce? Imbagak kan kuha na adelikado ti siguridad na. Ni Michael. Padasag ng awagan ti cellphone na. Napanan nga tan ni Joyce. Oh, talaga saan ko ang makontak ti cellphone ni Michael? Sana bali. Adamat duplicate ko. Lokat akon ti apartment. Makaparelax, ti agtalinag iti park. Itaak laang manin ang nakaumay iti kasti a lugar. Nasipnatan, Joyce. Panag ko na. Naskan nga gawitan. Kaya't ko tinaan anay awaya-waya. Jay awan ti pagbutbut nga. Saan akas iti kondisyon ko ita? Ita lang daytoy, Joyce. Agpating gamot lang daytoy apan nagtuok mo. Agyaman na kada kayo ka ni Ma'am Alexandra. Pasanda ka baybayan. Ala, agawitan. Tama nga nung birbirukan da kan. Kaya't kung tumanin ti agpasyar. Mabalin ka di. Asikan tumanin ti kadwa. Uwan, Joyce. Madanagan lang ita. Tasaan ta nagpakada. Amumatan, abinilin na ka ni Ma'am Alexandra. Bayan, taler tuwak dagiti pan nakabagiti linteg. No bilang taon pa lang ni Joyce saging gat madamdama. Kasta una yung tidanag ko. Ang mga noad na nangalakan ko na dito eh. Kat insubdida man ng ijay sigod apag trab-trabakwan na. Sa akong di mga lukat. Sino ata dita? Sino dita? Sir, siyak da itoy. Ni Michael. Kadwak ni Joyce. Sa di na namin tinapnapan nyo. Apay manaw kayo ajak ama. Sorry, ma'am. Saan mi anak puutan ti oras ka ni Michael? Napan kami lang dita part, dita si Deg. Michael, Joyce, jak kayatin ama ulit pa'y dahi tinaramyo. Jak kayat nga agpagad ti biyagyo adong. Uwan, ma'am. Saanin ang maulit pa'y? Jeremy, umay mo kitaan dagiti babae asim magbat. Nagpipintas da. Isurum iday tinasayat, ha? Dagita timangted ka data iti ado a kwarta. Agtalag ka kanyak, Jeremy. Patsak, asaan da ang maipada ka ni Joyce? Amumatan ti estratehiya nga raramidan ta. Well, ada may dagiti agsangpet a babae? Agtultuloy na tati pa nag-recruit kadagiti na duma-duma a lugar. Saya atom ti trabaho, Emily. Tadakkel to ti premium. Ama Jeremy, kaano ka di asaan ko asinaya at ti serbisyo? Awanan ti panagtunan. Dahita ka ti pangayatakan ka. Iti uray ka anuman. Di nakpay pinaay.
Saan man na mabilang dagiti naganak, nga umay mga report iti anak da mapukpukaw. Kita nyo? Dagita amin dagiti ladawan da. Talagang rin nagtultuli ti operasyon da, Chief. Iti investigasyon kini Joyce. Patyak nga ado ti ammo na may naig kadag iti akaso ti human trafficking. Iso nga ti may baga kada kayo. Ket annadan, ken salwadan nyo ti siguridad ni Joyce. Ken uray da kayo adwan. Agannat kayo met. Dakla sindikato ti mabanggayo ditoy. Chief, narugyan min da ito. Iso alepasin mi. Mangnamnama kayo, sir. Malpas mi daytoy akaso. Mamati ken agtalagak unay iti kabalan nyo. Kas special agent. Rugyan dati investigasyon kan ka, Joyce. Isa ganang tibagim. Madandanaganak. Ibagam lang tibod no kadakwada. Tinakitam kan tinapasamakan ka. Diyak ko man kahit anagipan na tinapasama kanya kay Jai. Teka sa pulan ita, makitinulong ka. Tapno matiliw. Kan maidatagan iti kaso dagiti nangabusokan ka. Sikat imang patpatibgar iti pakinakam ko. Sapay ko ma. Tagtalinaod kalagtaan na pod no kanyak. Saan ka baybayan? Kalpasan ti investigasyon, kat may datagan dagiti rombeng nga sumungbat. Mabalimon tong tagawid. Makaden namon dagiti naganak mo. Day ta tinabayag kun nga ilihon ang mapasama. Nako na itay, Joyce. Anagyan kay iti underground ti balay. Juan, padno day ta. Adayo day ang lugar. Ada ti dua lalaki anang bantay kanyak ijay. Tiago, Kanardo tinaganda. Mabalin ka di ang mapantayo ijay lugar anang ipanandakan ka? Mabalin. Amok day jay ang lugar. Okay. Anya pa'y, Joyce. Anya pa'y dagiti ipapaaramid dakan ka. Sumusurot kayo mat kadi ka dagiti customers. No at dagiti kayat na mangirwarkan ka. Juan, iso ti Jack kayat day ta. Nga mapilitan nak. Naungot ni Emily. But nga nak, apatayin na kano, nga Jack sumurot. Aminak. May saakmat ka dagiti mabaybayadan nga escort service. Dagiti babak ng negosyante, kan politiko. Dito'y ang lugar, tinangipananda idi kanya. Sa dino ti underground niya babakam. Iji abanda. Mapantayo ijay. Kat ito daw ti pagnaan iti underground. Mabait lang, Joyce. Naku na mitay nga dagbambantayan ka. Ang mga nadapay lang dita. Tiyag nagan ni ti Tiago. Amangan nandalahang dito aglawlaw. Agsipsipot. Taiso di aramidan na idi. Nalabit mat nga adda di taunag. Rumbangaran nga gan na tayo. Delikado nga paiso da ito'y alugan. Underground na talaga dito yung lugar. Ngayon, papayakas to eh. Kasla na bayagan nga awan ti agnanaw ti tayo. Eti asalit. Tinangi kulungan na kanya. Malagip ko. Agsinublat na nga umay magbisita kanya. Kat ka na yung dakapangtaan. Panag ko na. Naisaganaan ni Cherry Witiamo. Pinapanaw na dagiti agbambantay. Dito'y namadlayan siguro nga ikulkulong dagiti datto nga babae. Kita nga, Alexandra. Ada dagiti bad, kan badbado dagiti babae dito asili. Anya di Cherry? Agda nagputi iti dahi abanda. Sa kunti man kita, dito'y kayo lang. Boss, at akon. Masaya at tadakan. Tinungpal mo ka di matlaang nagitimbilin ko. Wen, katkaslawanan mamaay na apinanawak ti underground ti balay mo. Sige, agtukaw ka. Agsarita ta. Amo ka na patiglaw na iti pagsaritaan ta. Kwarta ti pagsaritaan ta, Tiago.
Saan ka di? Aday tati kaya. At dapat may sutagkot ko tiya banda. At dapat lang siguro nabati ng pampatay dito eh. Ha, day! Darius, asino ti pinaltogam? Ha? Utot mo't lagayan day, Jay. Di marayan. Awanan ti tao dito eh. Ngam saan ana ikat dagiti gamit ti babae anak kita tayo ijay asilen. Vanji? Apaya saan kang agtagtagari? Vanji! Bruno? I-switch mo ti silaw. Tama. Kitaas ni Vanji. Ha? Nakaidda iti swelo. Vanji? Ma'am, sana niyan kutkutay. Di ka makibiyang! Ayaw ba ni Jeremy? Partakam! Wala! Natay samutan. Saan samutan nagang angas? Oh! Natangkan nga milang ti bagina. Apay! Ano tinapasamat dito? Jeremy! Kitaan! Saan ang nagang angas ni Vanji? Kunakun kat. Saan nga agpayak tipyak na? Binaybayang tumot ngamin. Ikali tayo na dagos? Narigatan! No adda makaam mo itinapasamak kan kwa na! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, kayat mo ka di nga agbyag pa, day ta babae? Sige, ayabamon dagiti taom, tapno ikalidan. Sa bagay, amangan umangot pa dito eh. Uy nga Rod, saan ta mo ta nagkurang? Inikanta iti kanan na, ngam di na kayat timangan. Ha, panawantan? Talaga siguro, aday tatiggasat na? Dahil iti record ni Michelle Castro. Escort service ngayon muna ang napapatay. Kaya, dahil ito'y matiladawan na, Joyce. Ming-ming man na yung bag. Nakitkitam ka din? Barbaruak lang ang rekrut da. Ngam na danunak pa'y dayta ang babae. Na minsan na nagkita kami. Kat ko na kanyak. Rumbang nga ganadak. Sipot idi. Saan kami na nakikita? No, kasta. Nabatad ang naggapo ijay ni Michelle. May samot lang ang idi nga escort service. Dahil Jay at Jeremy ti mastermind iti dahil ito ang napasamak. Ni Emily, apay adi mo dinakamat tinagan ti ex-girlfriend mo? At dan natibkar ng ebidensya kontra kadakwada. Agpatinggan ti kinadakas dagit adto. Ano tin bagakan katigayam mo, opisyal, Jeremy? Diyak nagustuhan timbaga na kanya. Bagat to ni Jibalay. Ibagamon. Kailangan mat-driver ti kadwata dito eh. Kaya't ko amamuan. Partakan tag drive. Jeremy, anya tin bagat tigayam mo nga opisyal. Delikado ti sitwasyon ita. Talaga gaya maintuloy na gijay nga agent nga imbestigaran ni Joyce. Anya? Kinasaritak ti gayam ko. Lumabali na patayin tanday jaya babae. Maraming dayta. No kayat da? Sana kas ka rin na. Saan nga italagdag iti taga-inbihay ni Joyce? Madanagan ka? Nas ka nga agpalami istapay lang. Anya ti kayat mo asawan? Pumanaw tapay lang dito eh. Kasanon ti negosyo ta? Online ti negosyo ta. Mabalin talagta nga agkakwarta. Nga uray adayo ti ayanta. Mabot-bot nga, Michael. Sa anak anarwam iti kasi anak adua sa lutsod.
Apay adagiti taga-media, tagsisinugat ang mangin interview kanyak. Kasta talaga nung may pasidong kay ti investigasyon. Kasaritam ida. Ni Ma'am Alexandra, di akon kaya ti sumango iti investigasyon da. Joyce, Paulit-ulit agiti salsalud-sudin da kanyak. baya, takasarita kita. Kaano ka di ang mabalin nga gawidak? Saan ka di ang nagkarida kanyak? Nga iti mabiit. Makado akong dagiti naganak ko. Apay ida. Apay asan da kapagawidan. Michael, kasapulan mi manan titulong mo. Malagip mo ka di pa'y di hard disk anaala tayo iti opisina ni Cherry. Sa bali ti hard disk ka naala tayo. Tanaytod ni Jeremy dahito iti may sa lalaki. Ngam addalat ta dagiti linaon tinaalak a hard disk. Malaksid ka dagiti ado at transaction da iti website. Ada ka di pa'y natakwatam at transaction ijay. Isuda ti responsable iti panangiwaras ka dagiti na duma-duma a virus ken pananghack ka dagiti websites. No kasta, milyon dagiti kwarta ang maisarag da iti account da. Alexandra, siyak matita ti agdamagan ka. Anya day ta? Kaano magpatingga ti panangimimbestigaryo ka ni Joyce? Madama pa'y laang ti investigasyon mi kan kwa na. Sana na kaya ti agpaimbestigar? Anya? Dahil ta tinaibaga na kanyak. A moment, na-trauma iti napasama kan kwa na. Karkaro ti panakatrauma na, gapoy tinalda o panagsalsalud-sudyo kan kwa na. Ano sa nalakuman? Sana nalaka ti pagdaldalanan na ita. Kaya't na makita, kan makadin na dagiti naganak na. Saan na naaramid, gapoy ti investigasyon nga aramidan nyo kan kwa na. Michael, tulungan na kami kumaamang ipalawag kan kwa na iti amin. At adda na pagkat tibiyag na ita, ta nagwarasan dagiti impormasyon na ibagbaga na. Kasano itan nga iti siguridad na nga ipaspasigurado yu kan kwa na. Michael, maawatam kumamad ti sitwasyon. Aramatan nyo lang ni Joyce, dahil ta tinabatad. Sikat tinangikarikan kwa na iti proteksyon, yung aging gakalang iti sao. Di mo amo atakderan dahil tanging bagam. Anya? Nas ka na makadanon tayo di nakasarakan da iti bangkay ti may sa babae. Bangkay? Well, nas ka na makita ta. Amangan no bangkay ti escort service da ijay. When no may sa kadagiti mapukpukaw a babae. Kunak no agpatinggan ti kastoy a krimen. Aging gasi bibiyag dagiti kriminal. Awan ti patinggan na dahito yung mapaspasamak. Iti dagi abanda. Aga-ari bongbong dagiti tattao. Wanyag peso. Iparking kong tilugan dito eh. Dumsad ka. Sige. Maditi angot na. Ang mga ninumanon nga aldaw ana ibalang day tabang kay. Wanya na. Wanya ka. Asig ganta. Excuse me po. Pan nakabagi kami tinintag. Saanin ang mabigbig tilangan? Maruprop sa tibang kay ti babae. Malas talaga. Oh, anya tinabuyam iti TV. Makawat ka manan. Asino ti sana makaungat? Binilin ko dagiti tao nga ikalida. Ngumanya tinaramid na. Imbelang dalatan itinusa dino a lugar. Ha? Ita, pagpipiyastanan ti media. Dagiti sadot at taong. Pumanaw tan dito eh. Sakbay ang makaaramid iti adang dagiti agent amang imbestigar iti kaso. Anya tagayat mo nga rod nga ipasagana. Ti passport ta. Okay. Manganta ko may Jarwan. Ngam dito'y laangan. Mas safe ka dito eh. Joyce, kumusta kayon kini Michael? Agar-aram ka din kan ka? Sana day tati kayat ka pagsaritaan ta, ma'am.
Tinasarakan dabang kay? Mangmangan ka. Saan arong bang aday ka ti pagsaritaan ta, Joyce? Sana bali kanyak ta na irwama kon. Ngam si kangay. Ni Banji dayjay, saan ka di? Saan akong pirmado? Iso dayjay. Inatahida. Nagiti awanan konsensya. Iso timbagam anang palubos kan ka. Saan ka di? Ada na ibaga na idi kanya kapag saksakitan tinakom na. Ipanang patay da iti lalaki nga ay ayatan na. Anya? Iso day ta tinangidoron kan kuan natin malikot. Kadag iti susurutan na nga among na. Gapo iti inaramid da iti lalaki nga ay ayatan na. Anya? Nasken na may akurat investigasyon. Ang mamatang dagita klase at tao nang ron na dagiti adu ti kwartana. Nalakad na lang ang malibasan ti lintag. Di dan to maitarayan dagiti nagpasulan ta. Pudno dayta. Kaya tamam, agtultuloy latta ti panagpukaw dagiti babae ngal alilawan da. Maaramid dalat ta ti kayat da. Gaputa adu ti kwartada. Kat saan tang agsardang? Aging ga matiliw ta dagiti kriminal. Ururayan na tanti driver amang itulot ka data ija airport? Ano pa lang ter aramidam, Jeremy? Adaw oraya ka importante nga awag. Wala daw tanit ti flight ta. Kabaitan. Hello. Itan ti flight mi ka ni Emily. Nalawag ka dimot lang dyan nagsaritaan ta. O sige. Amo yun ti aramidan nyo. Sino siya kinasarita? Mamuam to no sino. Ala, mapanta. Anya ko'y ti kayat yu amaamuan manipod kanyak. Saan kayo kadipay ana uma? Ngagim imbestigar? Adu pa ngamin dagiti kayat mi amamuan. Andiya kayatan. Naiba ka kaminan kada kayo? Kayat kunti agahawid. Lading itag. Ngam, saan na nalakad ay takid daw mo? Kalpasan nga ado tinamon nyo kanyak. Kasta ti aramidan nyo? Saan nyo ang maipaay kanyak tikit daw ka nga gawin? Awan matlagayang konsensya yo. Joyce, mawatam ko mamat ti sitwasyon. Darius, siya kung ti makisaritakan ka na. Kaslaak matlabalod dito eh. Limitado amin ang garaw ko. Joyce, damdam ti bagakan ka. Para matla iti pagsayang atam da iti ngat aramidan mi. Para iti pamilya. Para lang ka na kayo. Tariga kayo lang nga makaala kanya kiti kasapulan yung nga impormasyon. Saan apod na data? Naskan ang mabantayan ka na imbang. Anya tinangagaw nga ipasidong dakano iti Witness Protection Program? Anya ti kayat na sa unday ta? Limitado amin ang garaw ko. Amin na papanag. Mapampantayan na. Joyce. Jakla kuman inman nugot iti na ito'y. Agpagad matlagayam ti biyag ko dito'y. Mabalin ka di ka muna dito opisina? Sige. Apay, aday bagam? Kumusta ang klase taray ti kaso nga igaman nyo ka ni Sir Darius? Oray kas kasano? Adamat ng tinapintas a development na. Agpakpakatawa ka, Agent Alexandra Meneses. Anya ti kayat masawan? Kasano nga ituloy yung ti kaso nga igaman nyo? Idinto tawanan dito Pilipinas dagiti prime suspect yo. Saan ka kadi amamati? Akabalan mi asulbaran day ka kaso? Mamati akto ninton maipabalod yun dagiti suspect. Gamita, agdwa-dwa kiti kabalan nyo. Kunak man no agkakadwa tayo iti day ti alaban, Michael. Idi dayta, gamita. Saanin? Anya?
Kita nyo ti mapaspasamak ti ni Joyce. Parparigatan nyo lang. Pag numnumaran nyo lang, yung diyo kabalan nga ipayan iti proteksyon. Di ka kumagsaw iti kasta. Di mo lang amuno kasano ti sakripisyo nga aramidan mi kini Darius. Ngam da iti titandaan ng Michael. Ipanaknaknikan ka. Nagbidot ka iti panang tagibasit mo kadakad. Apingin may ka dito apartment ko. Mas daawak man, Darius. Di mo ka dinadlaw. Ado dagiti miss calls ko iti cellphone mo. Tangan, saan mo matasong sumbatan? Wan, ado nga pesa. Kasapulan ta titunggal maysa. Amo, naturad ka. Kabailam ti lumaban. Ngam saan amin nga daw, ket kabailam aprotektaran day tabagim. Sa balin ti taray ti panunot ni Michael. Nangag ko amin dagiti insawang na ken ka iti opisinam. Ayan, jak lang nagtagtagari. Madanagan ngamin para kini Joyce. Ngam saan arumbang dagiti nga imbaga na ken ka. Tagtagi pasit nun nanti kabailan ta. Ket jak kaya tikas jay. Awan. Panagkunak ka talaga asuminan kadata ni Michael. Nadagsan dagiti inibatan na abalikas. Panagliknak. Dudwa talangan alumablaban. Di ka madanagan. Tasaan ka abaybayan. Darius. Nadagsan unay tirik na kadagiti ang mapaspasamak. Hinalakot na. Awanan ni Mami ang pangibaga kadagiti parikot ko. Itala nakita ti panagsangit na. Kat... Nagirot pa iti panangarakot na. Alexandra. Di kagdalan. Awan sa bali ng tinulo. No di datamot lang. Agan anos ka pa ilang dito yung safe house anang ipanandakan ka, Joyce. Pudno ti kinuna ni Alexandra. Para iti proteksyon mo rito yung aramidin da. Sana kasto iti tinarigagay ko abiyag. Kayat ko ti normal na panagbiag. Tay nawaya ang maramid ko ti kayat ko nga ramidan. Tay mapanak iti kayat ko apapanan. Dumtang tumat lang dahita. Michael, ada na kinawatan ta. Kat mabalin ko nga ibagakan kati kayat ko nga ibaga. Anya dahita? Ay ayatin naksaan ka ti. Uwan. Ay ayatan ka, Joyce. No basta, tulungan na ka makalibas dito a safe house. Anya? Kayat kung tiag suplay di pamilyag. Mabalin ka di, Michael. Anya? Mapukpukaw manan ni Joyce? Wan, umayak adagos dita. Sige, bye. Oh, napasamak manan ti pagbutbutnak. Adda nga tanang ilibas kan kuan. Ijay safe house nga ayan na. Anya ti makitam iti silad ni Joyce. Pwersa nadadaal ti tawa. Kat ijay tinagnaan na rimor. Talaga nga taan naglibas. Wano, adda si murutan na. Kung nadagitag bambantay, ang naglibas. Tawan mo tinasiputan da nga imunag dito. Ni Michael, amok nga da pa kainaigan na iti daytoy ang napasamak. Talaga ang nadadaal ti tawa ti silad. Ngam, tinakaskas daw. Kabalan nga ta ni Joyce apir dyan ti tawa. Landok na jay. Ket lalaki lang ti adda kabalan nga amang pirdi ti dayjay. Alexandra? Sir Darius? Sa dinot kaya ni Joyce. Anya?
Ni Joyce? Apay, anya tinapasamak. Di ka nagintindihan mo pa, Michael. Ko, sir. Sumra ka kuman sa opisina. Diyak amo ti ibagbagayo. Di na kami kumanparigatan pa, Michael. Ammo mi asikatin ang tulong kini Joyce tapno aglibas ijay safe house. Saan da ka pabasunan? Awan amo iti rayta. Diyak amo nagpukaw manay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. No talaga nga ayatam ni Joyce. Saan mo isakripisyo ti biyag na, Michael? Amom kadino kasano ka paggadday to'y apasama. Amok. Iso ajak marami dayta ka ni Joyce. Iso asadak apabasun. Grabe Di ka di pa'y makaturo? Umuna kan. Kachat ko pa ni Raul. Saan ka pa'y lakadi, ana uma? Aldaw kan rabi Day talat na nakapsat mo, ti kanayon mo, akatyan. Masapo lang matutukan ang nalayag ti pinanawan ta negosyo, Emily. Kaslaon pa nagtalat mo, itikapsat mo. Bilbilinat lang ang nalayang. Ti hardis ang nayawat kinkwa na iti. Nasken ang maidulin ang nalayang. Sensitibo dagiti impormasyon ang nakakabili jay. Okay. Umunak nga ro na maturog. Sumaruno kan tulangan. Katsapay na ko ma, taibaga ti kapsat mo tipod no. Amo matan, nalaing nga agulbud day jay. Saan mo't siguro itan? Nasken nga agbalbaliwan. Tadakkel ti responsibilidad nga inpaimak karuan. Apay akas na ti panangkit-kitang panyak, Sir Darius. Apay adi mo pa ilang ipudno. No sa dino tinang ipanam ken ni Joyce. Imbagak lutan kada kayo. Awan amok iti panagpukaw na. Agturong kami iji probinsyada. Amo Michael, nataktak ti investigasyon mi. Gapo iti daytoy a panagpukaw na. Mapan kayo lang, sir. Pasat ti trabaho yun ita. Iti kan nito amaan mo ning ilamlamang mo ni Joyce. Sakti kang unan una ang makalaban mo. Ibatam ti kwelyo ti badok, sir. Kung matakwatan minut lang ti kinapudno. Aramidon nyo ti trabaho yo. Saan asyak ti pangidas ala nyo itugat yo, numapaay kayo. Adayo man yun daytoy abiyahe ka, Alexandra. Sa paijak kabisado daytoy a lugar. Adigam ko, mama. Surutan ta daytoy. Kasla kahit ko apat yan. Ngawan amo ni Michael iti panagpukaw ni Joyce. Maamon ta dayta. Apaman ang makasangpag ta iti balay ka. Amangan no nagawi iti ayan ti pamilya. Taday ta tinabayagan akit-kit dawan. Sapay ko mangharot na masarakan tayo dyan. Sa dino kumapay ti sabali apapanan na. Malaksid lang. No nagsublimanan ijay sigot ang nagkapon. Imposible daytan, Alexandra. Agsubdi manin. Idinto ta pinarparigat na lang arudan. Iti ayan ti waiting shed. Yin inayad mo tilugan. Adda kalsada apag naantap no madanon ta ti balay da Joyce. Amangan no daytoy a kalsada. Padasam. Nasken ang makasangpot tayo di balay ka. Sakbay ti sumimulan. At to'y di kami. Kasapulan nyo daytoy, talalamiis diti a lugar. Agyaman kami, nana. Ay, dispensarin yun ti asawa. Tatulang nga minay. Masapol nga ipukkaw mo ti ibagam ken kuana.
Da kayo kadi tinaganak ni Joyce, tatay? Buridak mi ni Joyce. Naggraduari ti sekretarya. Ang kalpasan na naggraduar, pimanawaling, gaputa adda ka na ti pagtrabahuan na ijay syudad. Adda na buong ijay kusina. Inakitaan. Nana, tulungan kayon amang pidot kadagiti na buong abaso. Kadayo na kastoy ti mapaspasamak kanyak. Sipod pinanawan da kami ni Joyce kat saan na nagsubli aging gaita. Aging gaita. Kaya't naasawan. Pulos asaan anagaw-aw. Ay, bayamo na nako. Siya kung ti makamo amang ikat itinabuong abaso. Asino kayo kadi? Gayam yo kadi ni Joyce nga anak ko. Anya tinaybaga kan katilakay. Nagasawa ka nun dagiti kakabsat ni Joyce. Ngem, adayo dito iti balayda. Awan dito ni Joyce. Saan anagaw? Damdamagan tila kay. No kadwatan ni Joyce. Pagarupan da no gayem ta. Sa dinungarod itan ti ayan na. Maasyanak itinan. Or-orayan na ni Joyce. Dagiti a klase ti pamilya ti punpuntirya ang dagiti sindikato. Gungun dawayan dati kinarigat ti panagbiagda. Amom Alexandra. Ado ti saludsod ti lakay. Maawatan da kata. No ibagata tinagbalin na trabaho na. Agi na natakit din. Rabi, masapat tapay nga agbiyahe intod. Adda ka din ni Joyce, ijay balayda. Awan, saan pa'y anagaw awit sipod ini? Angam nagturungan ni Darius ijay safe house. Barang adda maala na makatulong iti investigasyon. Amok amala dingitan ka unay itinapasamak, may kan. Dayta, katno talaga nga awan ti amom iti kanla at apanagpugaw na. Inilibas ko la kuman. Hindi kinid daw na kanyak na ilibas ko. Anya, Sakbay na pasamak ti panagpukaw na. Kinasarita nak. Kinid daw na tulungak ngaglibas. Kaya't na kanun nagawid. anya tinaramid mo. Kung nakasaan na mabali na pumanaw. Tagpagat ti biyag na. No inlibas ko la kuman. Saan na aramid da ito eh. Amom asaan ta mabaling na ilibas. Gapot na saan pa'y analpas ti investigasyon kan kwa na. Ad na magpagat ti biyag na. Iti da ito nga inaramid na. Adaytan ni Darius. Sapay kumatad na impormasyon anaala na. Manipod iti safe house. Igam konti ala ti CCTV camera. Manipot iti lugar. Oh. Sige. Oh. Aday ta. Makita yu ditan dagiti pasamak. Nasibngat. Awan tinakadidilnaw iti dayta arabi apa nagpukaw ni Joyce. Kaya't nakadiasawan. Ngawan ti maala tayo nga ebidensya iti data video. Saan nyo ka di anadlaw? Ada nakita ka tao. I-rewind tayo. Tapno makita yo. O sige. Wan. Adda tao itirwar akas lagor uray. Kat... Dayta at tao tinapan ng dadawil iti tawang ayan ni Joyce. Michael. Mabalin mo ka di nga i-close up. Tapno mabigbig tayo no asino data. Mabalin ka di ang mabigbig jay tao anang uray kini Joyce, Michael. O sige. Padasan tayo may close up. Barang adda makita pa kabigan kan ko na. Aday ta. Kita niya. Kasla agam amudamat kini Joyce.
Naging narakop dapay itirwal. Sakbay apim manaw da iti dayta lugar. Kaayan ayat na nga ta, dayta. I-post mo, Michael. Kaya't ko akitaan analay. Oh. Dayta. Nakapost kan close up. Anyat panag ko na, Alexandra. Mabigbig mo ka di. Kasla mairo pa akong dayta lalaki. Michael, malagip mo ka di pa'y. Wen, iso dayta. Malagip ko tiro pa na. Anyat ikayat yung asawan. Nakakitaan nyo iti dayta lalaki. Araramitem ka di madlang nagitimpilin ko kan ka, Rahul. Apay, awan ka diti panagtalag mo kanya? Lumabalin ko ma. Agsubliak dito Pilipinas. Ngam na baggan. Aramidag ti amin nabilin mo. Step by step. Tap na awan ti makunang. Di mo baybay na Tiago ha? Dakkel ti maitulong na dayta. Imbilin mon kanyak day di alakay. Sakbay apim manaw ka. Saan ka di? Agsigurado ak lang. Enjoyam ka diti bakasyon mo dita, manong. Di mat kaduan ti girlfriend mo. Iso nga ag-enjoy kayo kidi. At iti video na ala iti naudi pa nagkita yung ni Jeremy. Anyat ipanag ko na, Alexandra. Kitaan tayo anaimbag. No agpada ti lalaki anak kita tayo akaduan ni Joyce ang naglibas. Itatawanan ni Jeremy. Dahil tamot alalaki ti simukat kan kuana. Oh, kitaan kan ikumparayo iti lang ati videos. Anya ti panag ko ng Darius. Agkarkaro pa da ka di. Nukasta. Ti lalaki ang nangyawatan ni Jeremy iti hard disk. Kat isumat lang ti lalaki akadwa ni Joyce ang naglibas iti safe house. Amerika, Jeremy. Ngam ti panunot mo, at damay lang dyan Pilipinas. Pampanunutag namin dagiti negosyo, Jay. Mangmangag ko ngamin ti panakisarita mi ti kapsat mo. Kasla makaungungap ka. Natangkan kami ti ulo, Jay. Masapul nga ulit-ulitin dagiti palagip kan kuana. Jeremy, enjoy ang takit di ti bakasyon ta di ti Amerika. Kasano ang ma-enjoy? Madandanaga na. Amang ano iti panagsublik iti Pilipinas, awanan dagiti negosyo. Sikakit ni Mat. Pagdagdanagam tabagim. Oh my God. Ang pasyal takit di. Lipatan pa lang dagiti problema nga imbatim ijay Pilipinas. Mamati kayo, nawan pa kay naiga kiti panagpukaw ni Joyce. Isosandak ko mapagsuspitsaan. Apay asimurot ni Joyce iti day di alalaki. May salahan ti masigurado kiti dayta. Adda relasyon da. Jak pulos na damdamag no adda kaayan ayat ni Joyce. Tilaan malagip ko. Dinamag na no single ka pailaan. Sana masungbatan amin dagiti sa lutsudyo. Jak la pagarupan nga adupay dagiti duldulin na asekreto. Nasakit anak manan ita. May kadwa na gundaway ang nasakit anak itinagan ni Ayat. Di ka madanagan, Michael. Agkita kayon tupay kini Joyce. Di ka mapukawan itinamnama. Iti dayjay ang nakitak. Ituloy ko pa ingatan nga Ayatan. Inaklon kong tinapasamak kan ko na. Namjak natin siguro maaklon. Amalaksit kanyak. Dapay gayam sa bali, akayan ayat. Siga ka di baro abos ko. Nawan ti kapsat ko, siyak ti surutan. Amin nga ibagat, surutan. Kapsat mo gayam ni Boss Jeremy. Wen,
Kanayon ti panagchat mi iti kapsat ko. Kadyak mo. No apay akanayon nga ibilin na kakanyak. Adda nga min nagsaritaan mi ide. Agur orayak lang met, tigko signal manipod kan ko ana. Tapno, rogyak ti patpatrabaho na kanyak. Tiago, ammom ka di. Man-manong agtalag ti kapsat ko. Adda ka din go signal na. Awan pay. Imbaga na lang nga pagsaganaan ka. Sika, boss. Awan ka diti paramid mo kanyak. Awan pa ita. Nasingpet kan sa kumpara iti kapsat mo. Kasta ti panagkunan. Tiago, di nakpay am mo. Nagorderak man ni ti arak kayo naman ta, sir. Boston, medyo timaman. Agawit takit din. Oh, kaslakag dada mo. Kaya't ko lang makalipat. Dito iti kanayon ko ako pa na. No kaya't ko nag-unwind. Aga-asong tinapasama kanyak. Namidwa akong nasaktan. Michael, dito'y kalahay. Adalamapan ko kitaan. O paano na ta? Ang mga magda na kursunadaan na, chicks. Iso tayo JT lalaki ang nakita mo iti video. Nakatugaw iti may sa alamisa. Dahil inasit gano'n lagi iti babae. Simak alay. Nasgan ama-amwak ti kinasya sino na. Ni manong Jeremy na ito yung mawawag. Di tayo pa nga umawawag dito eh. Batak man lang. Hello? So di naman ang kanan mo ita. Kita ipay nga wawagan ka. Dito lang. Anya na gitimang mangag ko. Ha? At may babae. Ako, manong. Medyo happy-happy magtatao. Kita ang dayta. Kunam nga da ka ita iti opisina. Nga ba't da ka magkaya may beer house? Nga. Masapol ka di nga ibagat amin kan ka ti papanak? Masapol ang mamuak. Dagiti kwarta gas-gastusam ka dagiti bishop. No, narigan. Kurang pa ito kastagdan ko. Sana kas karina ti responsibilidad ngayon batim kanya. Amo ko no asino dahi ang lalaki iti video, Alexandra. Asino? Raul. Raul tinagan na. Kabsat ni Jeremy. Sigurado ka? Well, nagdamagak ka dagiti babae nga yung table na. Ngam apay asimurot ni Joyce kan ko na. Anya ti pakainaigan da ado. Aping agpilit ka pala nga agawit ka dagiti naganak mo. Saan ka kadipay akong tintoy ti sibay ko? Ha? Hindi mo lang mo dagiti napasarak iti matikapsat mo. Ni Emily tinang parigat kan ka. Saan natikapsat ko? Pinanawan nagpay. Binaybay anak. Saan ka binaybayan? Di mo lang mo. Kanayon nga awagak ni Manong Jeremy. Damdamagat mo kasanukan. Diyak kaya tamaman tikapsat mo ngayon libas na kiti safe house. Asino mat ngamin ti mangibaga? Sekreto talang da ito eh. Agyaman na kiti panang tulang mo kanya. Ti panangiruan mo kanya kiti safe house. Di mo lang amin mo. Napigsaak kadagiti agbambantay iti dayja a safe house. Kanya? Nagbayad na kiti kalagatan. Iso na ipanaw ka. Kanya, makitam itan no kasano ka bilag ti kwarta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan na ko man niya ibati pa'y Raul? Saanan?
Agnanayonan nga dak iti sibay mo, Joyce. Kat na pumanaw ka? Kitawag nga isurot nakmatan. Anya pumanaw sasawam. Adda akon. Kat sana ko na pumanaw. Tandaan am dayta. Iso asaan ka madanagan. Awan ti mangan ano kan ka dito. At iti personal information ni Raul. Graduate iti computer. Ordinary lang ang dagiti information may papankan ko ano. Anya nga ta tinangayatan kan kuana ni Joyce. Taapay nga isumutan ti simurutan na. Gapo ta nagkadkad ka, itikid daw na kan kaatulungam ang makalibas. Lumakitak lang dahito yung lalaki. Sana nagdua-dua mang buong itiyo pala. Ti panunutam ita. Katno kasano ang maalam kan ko na ti hard disk. Nga impaidulin kan ko na ni Jeremy. Daytay ta tidak kalaparikot tayo. Nga mamati ak. Mabalin latang aramatan ni Raul tinasao a hard disk. Tapno mangiwayat iti na duma-duma a krimen. Nga pa kay naiigan iti iti. Papayaban na ka na o, Boss Raul. Agtugaw ka, Tiago. Adda na patig-unay ang pagsaritaan ta. Bilin ka ni dayta ni Boss Jeremy. Saan? Siyak timang biling kan ka. Kat danggam analaing dagiti ibagakin ka. Anya dayta? Isaganam tibagim. Tadda kam abalay. Ha? Ay, amangan mo to ang paggadak dita. Anya ti aramidek. Pumatayak iti tao. Saan? Saan ka pumatay? Sarkam dayjay abalay. Taalaam amin dagiti napapatay nga alikamin da. Kang runaan ka dagiti kwarta kan alahas. Maawatan? Sa dino ti ayan dayta abalay. Joyce, nakapili ka din iti kayat magatangan para kan ka? Kaya't mo asawan. Ag-online shopping ta? Iso nga ro da pagpilpilyan ka? Ay ngam naglingi na dagiti bayad na dagiti a produkto. Kabaalak abayadan da kita. Apay, awan ka diti panagtalag mo kanya? Oray mano? Uray mano. Sige, agpili ka. Tapay deliver ta dagos. Badbado. Kan sapatos. Dagita, di kayat ko. O sige, ibagam lang nun niya ti kayat mo. Paiso ti orderan. Nagbaligi ka, Tiago. Nalaing ka talaga. Kasano na amo ang mga awan tao ijay abalay. Kan ado dagiti alahas ijay unag. Saan na masapol ang mamam dayta, Tiago? Tibi nga ikaw. Itad mo na dagos. Siyempre. Kat, adukan ka. Kas tati kayat ko. Sige. Ibagak tumanan kan ka. No addan to sa bali asarkam abalay. Sige, ibagam lang kanya. Adun tupay, Tiago. Di ka madanagan. Dakdakkel tupay ti mabingay mo. No dakdakkel mat ti matakaw mo. At iti pagiwarnak itangal daw. Basa ang tilinaon na. Alexandra. Adati may itay nga gina. Natakawan na ka no. Isa day tati kayat ko basa ang. May kadwan na iti reklamo ang napasamak. Kang runaan ti panagtakaw. Iti may sa akolong iti day ta pagiwarnak. Natalantan ti writer ti connection ti akipong apanagaramat ita dagiti agtutubo iti Facebook. Kat kadagiti may nagreklamo. Kadwa da dagiti anak da. Kat may sa ti sungbat da. Aktibo at talaga dagiti agtutubo iti Facebook.
Dagito yung dagiti makun ko na mahilig nga ag-selfie. Picturean da dagiti bagbagida. Saan to i-post ijay Facebook da. Kat didakas na. Saan da may private dagiti impormasyon da? Iso ang maamanlat ta dagiti hackers kan kriminal. Dahil takit ipagdaksan na. May pablock amin dagiti sensitibong impormasyon. Agraman ti kompletong address da. Dahil tamat ti pampanunutak. Ang mga nusan ang makontento dagiti kriminal at akawan dagiti babalay. Ket serkandan dagiti dadakkel nga establishment. Joyce, na-deliver amin ang dagiti in order mo. Kunaktumatkan ka. Saan ka apulos ang mapaay? Kompleto dagiti orders ko. Oray sakmet. Dagiti order ko nga electronic gadgets. Nakaayayat man. Ada natin nagmo a card. Credit card da ita. Saan mo ako ko data a card? Ita ka kadila nga makakita iti credit card? Ngamin. Kasla foreigner takin ko iti data credit card? Kasano hanapan kan ka? Puso ti kasto ita, Joyce. Kita mo dadag iti magics ko. Makapag-shopping ak iti online, baban iti credit card ti sabali. Maalak dagiti amin na produkto akayat ko. Ngem san asyak ti agbayad. Pinayaban kayo, Adwa. Tada kaya't kung ipakita kada kayo. Anya data, Chief. Kita nyo ti screen iti computer nga usarak dito yung opisina. Nahak ti computer yun, sir. Itala nga mapasamak ti kastoy. Nadiskubre iti inlukat ko. Ladawan mo ti babae ti nakita kiti screen. Talaga ngayon matakin dagiti hackers. Amangan mo't no aminan a computer dito opisina kat nairamanan anahak, sir. Tidamdamagag. Kasano kumaana sa rak ti hacker ti website tayo? Kan anya ti kayat da nga ipasimudaag iti kastoy nga aramidan da. Di mo ibusan ti kwarta kiti panag-happy-happy mo lang, Raul. Oh, come on. Kwartak ti busbus-busek, manong. Amambukan. Awan ti amum a trabaho. Kailangan gastos iti awan kaskan na ti aramidam. Sigurado ka kaditi day tangay baga, manong? Saan ka ngagsaw iti kasta? Amang ano ito nagsubli ka dito yung Pilipinas? Ket nabakbak na nga kon, ngam siha. Asino kuma ti mangalakan ka? O ano anya kumakumpanya ti mangalakan ka? Di kan tupa nakaturpos iti kursom. Di naktagibasitan, manong. Milyon-milyon ton ti may gamak a kwarta. Saan ako nagpaiso nagturpos iti kurso? Ngam, sakton ti sumaruno. Abigbigan da a computer wizard. Agalwad ka, Raul. Naibagakmutan kan ka ti rason no apay nagbakasyon kami ni Emily dito Amerika. Amok ah. Ilamlam mangandag iti agent. Saan ka di? Takrot ka gaya, manong. Di kag sigurado. Nasiglat dagijay. Kitaan ka. No asino kada kami tinasigsiglat. Kan nalalain. Anya ti mapaspasamak ken ka, Michael. Kita man dagiti computers dito opisina tayo. Nastrakan dagiti hackers. Naperdin dagiti files tayo. Gapo ka dagiti agwarwaras a virus. Sir, Sana na malukatan dagiti files dito opisina. Naperdida aminan. bayam, sir. Kita no niya ti mabalin ko nga aramiden. Sikatin namaan mi dito opisina no may papan iti computers, Michael. Iso nga ramidam ti amin nakabalam. Tapno masolusyonan dito aparikot. Amok data, sir. Pues, aramidam ti trabahom. Sakbay ngagsaknap dito a problem.
computer. At ita, naiwaras konti kapag gadan a computer virus. Nahak kumaten, dagiti nagduduma ang website. Nalaing ka talaga, Raul. Si kanton ti bigbigan da a computer wizard. Awan ton ti makaabakan ka. Babani ti hamok iti computer. Mabalin ko na Sir Ken, dagiti sensitibo a computer accounts. Awan ti asino man a makalapod kanyak. Nasipatan amay ka. Sobrang data pa nag-overtime. Sa anak pa nga gawid. Itay ka pa'y anak katutok dita computer mo. Yak namin nagustuhan, tinaibaga kanya kitay ni Hepe. May papan ka di itipan nakahack ti website tayo. Kan pan nakaiwaras ti virus. Kung ano siguro, adya ko na aramidan ti trabaho. Michael, at na oras ti panaginanakan pa nagtrabaho. Di mo kumamat abuson ti bagim. At dapay matbigat ah. Sa anak nga ginana. Aging ga sa anak ka makaalay ti impormasyon. Ti kinasya sino, day ta-hacker. Panagkunak, nauy-uyong ita daytoy a hacker. No ikumpara ka dagiti imunan ang naimbestigaran tayo. Kita ang ininutan ang nasarap na dagiti daduma a website. Anya nga tapay, ti sumaruno nga aramidan na. Among Jeremy, main-enjoy ko ti panagbakasyon ko dito Amerika. Adang dagiti gagayam ko dito ay. Kasta ka diti kayat mo biyag? Inal daw ka rumwar ang mapanag-shopping. Of course! Kasi ti biyag dito Amerika? Nawayang aramidam ti kayat mo. Apay adi mo panunutan a bisitahan dagiti naganak mo. Iti home for the aged. Agbay bayadak! Tapno asikaswan da ida ijay, Jeremy. Kasla kayat kung tagsubli di Pilipinas. Nagbiit ka matan anaoma dito ay. Narigat tagtalagtatan ka ni Raul. Sa bali ti kayat nangaramidan. Talaga ka di aday tati pagbutbut nga? Wano, mabutang ka nga ang mga nudong tangtot ti panawan anabakbak ng tikabsat mo ngamsi ka. Di ka agsawi ti kasta, Emily. Tasan to ang mapasamak tayta. Okay. Dito tapay lang arod. Napudot pa lang ti mata dagiti agent kadata. Iswa, bye-bye ang pala ang tikabsat mo ang mga sikaso kadagiti negosyo ta, ijay Pilipinas. Kita ang Tiago. Kaano lang itirugyak dahito at trabaho. Ngam, nakagatang akong itinginginay na lugan ko. Lalakati kwartakan ka. Tanalain kay ti computer, boss. Ken, narigat da atiliwan. Sa dino ti papananta. Tiago, makikitam ka di dahi tadak kalabalay? Balay tibak nang dayta. Sir ka mananday ta. Negosyante dagiti aking kuko iti dayta. Kat kanayon da arumwar. Kasano nga mong dayta? Baba ni ti computer, Tiago. Ado ti maitulong ti computer. Kaano ti kayat mo pa ng sarag ko iti dayta balay, boss? Taimingam norumwar dagiti agasawa. Nga gindag iti dayta balay. Nandito ti ayan mo ita, Alexandra. Adaak dito opisina. Apay ni mawag ka? At kita dito balay dagiti agasawa ni Gusyante ang natakawan. Agsasarunon day tama paspasamak. Huwag nga ron. Kat ang mga nuwado pa'y dagiti saan ang may report. Naskan a panunutan tayo. No apay analakaitan a maiwaywayat dagiti kakasta ang klase ti krimen.
Talagan sa parigatan nakday to'y ahakar. Diyak pulos maka-access iti operating system. Oh, kaya't nakadiasawan ang nalalaing day to'y nga mitisyak. Sana mabalin. Sana ka maturog aging gajak makala iti impormasyon no asino day to'y ahakar. Kasano no kalata sumangbat ti kabsat mo? Awan pa'y matimbagbaga na akasta. Kaputong ko ni Jeremy, amom dayta. Saan akas ka rin na dagiti inaramid na, apanang parparigat kanyak? Relax. Saanan ang maulit na gityahay? Iso di ka madanagan. Asa dino ti papananta? Agparami dak lang iti peke nga ID dito ay. Amumutan. Kasapulak ti ID, no kasta nga ag-online shopping ta. Kasta ka di? Kayat mo mati ag-online shopping, saan ka di? Iso akadwaan na, iti na ito'y apat na. Ado nga lahas kan kwarta ti na itaray ti agtatakaw iti balay dagiti negosyante. Kunang magtatrabaho dagiti aking balay, idi mapasamak dito eh. Well, kat nila ang babaw ng tiyada. Ngam saan na nakadlang? Gaputa ka dagiti agundaway at akasarsarita na iti cellphone na. Kita ang TFB account ti Mrs. Nakapost dagiti agkakangina nga appliances. Kastamat ten dagiti alahas aginat gatang na. Isumat tinadlaw ko. Dahito ti amok anang gapuan da ang kriminal anagaramit iti krimen. Kasmat lang ang dagiti imo na akaso. Kan daytoy pay. Agmay may sa ti suspect asimrak iti balay. Talaga natural. Pudno dayta. Wen gaya. Ni Michael. Kumusta mo ti trabaho na? Adda ka din maala-alid manipod ken kwan. Pampanunutak lang. Lumabalin nga ramata ni Raul ti kinalaing na iti computer. Tapno masiiman na dagiti kontrabida nga agent. Jeremy, di mo ko matadaalan ti aldaw ko. Adayo ti ayanta. Ngam dagi jay pa lang nga agent ti pampanunutam. Saan nga agtal na tiriknak? Aging gaasan ang maikat iti dalan ko, dagi jay adwa. Kad? Anya nga ti planong ita nga aramidan? Makamo ni Raul. Tapno pag numarak man. Nasibibiyag pa'y kumalay di mami. Iso kumatikad kadwak kita mag-shopping. Pasyarak man kit nila giti lugar papanan mo ini. Barang mailiw-liwag ko ti iliw ko kankwana. Kasla ang amok jay babae ang nakatakdar iti day ti abanda. Kasla ni... Asit kak. Kala at anak po ka. Nagadong amin at tao. Napanan na nga na. Sa tinungatan tayan na. Nakita na nga ta. Iso ang nagdardarasan apim manang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Day Jayan. Ima dayon. Kamatak. Joyce! Joyce, mabitlang! Pinartakan ng tinagna. Talaga akayat ng aliklikan. Joyce! Joyce! Saan adito ti rumbang nga pagsaritaan ta? Kasarita ka labiit. Apay-apim manaw ka iti safe house. Saan ako na rumbang nga bihangan bay? Naragsak ako niti ayan ko ita. Ngam, Joyce. Di dak pilitan nga agtestigo. Kaya't ko tinatag na abihag. Aday wandak! Aday wandak!
So di na tinapanan. Birbiro kan ka itay. Adala ang napan ko kinita. Kunakmat kan ka nga urayin, nak. Tadala ang ginatang ko agamit ko iji computer shop. Ngamit di rumarak. Awan ka magten. Paandara mong tilugan, tamabantan. Agore ka. Adda ka di kabuting mo? Awan nagkit di. Kas lang amin madandanagan ka. Apay ko ma. Awan ka niti safe house. Isong awanan tirong ba nga pagdanagam? Nabannog akla siguro. Ala, paandaram kit di tilugan, mabantan. Okay. Padagpagkag ka ni Hepe akabalak nga rami din ti trabaho. Michael, saan mo amalpas day ta iti mamaminsan laang? Kasapulang magtagina na. Agyaman akan ka. Tanalagip nak na may binisita dito yung apartment ko. Oh, inyalaan kay ti kanam. Apay, saan ka maboring dito eh? Isakit nak gayam. Uray kas kasano. Nagkita kami kini Joyce. Anya? Nagkita kami. Ngaman niya. Kaya't nakaliklikan. Pinadas ko kinasalita. Kumustan? Apay ka no naglibas ija safe house? Kinananamat na saan tayo kanon arumbang abyangan mo. Anya? Data lang ang tinaybaga na kanyak. Kaya't napanan. Di mula ko man imbagbaga kanyak dayta. At adala nga masakit anak. Mang namnama ka, asobyan na ka? Michael, bay amon. Saan nakaakayat? Awan lang atan tinapintas abanag ang mapasamak kanyak. Dahil trabaho nga nanadak. Panagrik-nak. Rumbang nga i-give up ko. At nanalalain ng iti siya. Parikot ti pinarnuay ti Vivos anay waras dagiti hacker. Dagiti hacker ko naman. Well, Amangan no aramid lang ang data. Ti may sa at tao. saan tayo ang masigurado no adu? When wag may salaan. Adon dagiti na duma-duma ang website, anak. Uray dagiti pribado ang website. Nalakang amin itan ang makaala iti traffic data. Agsipot agsesabalitan ti panangaramat iti computer. Padyak nga dala ang iti asidag data ang hacker. Ket no sino man data a hacker, agsungbat iti lintag. Panagkunak, adda pa kay inaigan dito'y da Jeremy kan Emily. Nagdakas da talaga. Saan da pa'y langa sumardeng? Wano saan? Mabalin mat ati kabsat ni Jeremy. Isuda lang ang ti amok ang makaiturad ang mga ramid iti kakasta. Adda ka man niti sangwanan ti computer mo. Oh my God, Joyce. Agtugaw ka dito'y abay ko. Ipakitakan ka. No kasano amahak ko ti credit card daytoy abiktimak. Sana Pilipino daytoy. Amerikano. Iso adak-dak kalak kwarta ti mahala. Kunak mano ko na masabali ka iti kabsat mo. Kaskas di madgayam adakas ti aramid mo. Nagkorni ka matten. Kadag ito'y napanawan. Naskan amakiuso ka. Apay adi mo aramatan iti kinainbag. Dayta ambom iti teknolohiya. Tanya ko mati makwartak ijay. Dakdakkel nga amang ti masapulan. No iti kalukwan ti pangaramatak iti daytoy nga amok. Kita nga. Maminsan lang nga i-click ko. Dakkel na kwarta. Kasla daytoy nga Amerikano. Kagudwa milyon ti maalak dito eh. Anya, kasano na matiliwan da ka? Narigat da mabisto ti kastoy nga aramid, Joyce. Safe na safe ka dito eh. Makitang ka di? Adu dagiti gamit ko. Iso analakalain na ito eh. Kasino man nga tan tinangikabil ka dagiti asabsabong dito'y table ko. Amangan na ni Michael manan.
Rogyakit din tagtrabaho. Nagbabangla dagiti ang sabong. Naibagsapam, Agent Alexandra. Oh, nasapa ka man asimang pag ita. Wan gayam. Nakita mo ka din no asino tinangikabil ka dagiti asab-sabong diti table ko? Siya. Ha? Saan ka kadi amang rabrabak, Darius? Apay ko ba? Nalipatam ka din, noan niya itangal daw? Lunes. Talaga gaya man nalipatam mo. Anniversary, ti pa nagpartner ta ita. Ha? Wan gaya man niya. Ay na, napukaw mo tan iti panunod ko. Happy anniversary, Alexandra. Same to you. Agyaman na ka dagiti asabong, ha? Imbitaran ka kumay ti may sa dinner date. Ha? Oo na. Sa dino, ti papananta. Ay na, makonsyosak ka talaga. Bagay ko nga tan iti bestida nga insuot ko para iti dinner date mi kini Darius. Namin ano ako na nagsukat. Dahil ti sapatos ko. May bagay nga tayo ti bestida. Kaslasaan man. Sukatak ti sapatos ko. Gusto da ito yan. Ay na, sigurado nga urayan ako ni Darius. Mapanakit eh. Ang mga ni Darius di umawagan. Damagan naman nino sa dinatayan ko. Ha? My God. Hello? Nagbunga dagiti sakripisyo. Nagbaligya, Alexandra. Anya ti kayat masawan? Naamuha ko no sino ti hacker anang hat iti website kayo. Kat kayat ko si Kati umuna makakita iti dayto eh. Umay ka dito yung apartment ko. Nas ka na makitam dayto eh. At dan pagturungan ti investigasyon nyo kani Sir Darius. Anya? Awan na ni Alexandra. Itayak pa lang nagururay dito yung nakareserve alamisahan para kada kami. Agmay isang niya oras ngururayak. Anyamatan. Itakla nang imbitarkan ko na. Payan naksapay. Kabisado kong ter aramidon ti hacker. Serken na dagiti na dumaduma nga operating systems. Ket kabailan na nga i-hack ti email ti aking email. Kasano nga aramidan na dayta? Mangisend iti link. Ket baba ni ti dayta, maka-access iti kayat na serken nga account. Kas madlakin ni Emily Idia. Sa bali daytoy. Ado ti amo na ita daytoy nga hacker. Ado dagiti mabalin na nga aramidan. Sino dayta a hacker? Ni Raul. Ti kabsat ni Jeremy. No kasta. Pudno, ti suspetsak. Ket tinakabutbutan dito eh. Kabailan na serken dagiti pinakasensitibo a computer accounts no kayat na. Napagad at talaga dayta at tao. Oray ti Facebook. Ag-browse ka dagiti accounts. Ket lubak nang planuan nanti sumaron ng adang ngarami din. Ada ka magaya man diti office mo. Busy ah. Awan oras ko makisaritakan ka. Amok nga dabasol ko kan ka. Amom ka din naman nga oras sak nagururay kan ka. Nagpareserve pa yun itilamisahan para kadata. Anyam, awan ka. Pasensya kan. Importante nga mintinyawag kanyak ni Michael. Anya? Ibagang pa mismo iti sangwana. Ani Michael tinapanam? Idintutad na nagsaritaan ta? Ada nga minti. Guston. Saan kang nagpalawag pa eh? Agyaman naklaangin iti inaramid mo. Ugalim sakit di at talaga timang pasakit itirik na ti sa bali at tao. Agent Darius,
Addan paglawagan ti investigasyon, may naig iti computer hacking. Dahil ti pa-check, hepe. Pinagsublik jay negosyante ang nakasarita kitay. Tapno da kayo kini Alexandra ti makisarita ken kuana. Sino ka dito dyan negosyante, sir? May sangakin kuko iti telecommunication company. Kahit yung asawan, sir, nahak ti system da? Agpay so data. Ket makatulong tinatakwatan ni Michael iti investigasyon na. Sikamat itatimawag ka niya. Apay, ada ka sa pulam. Manong, amok nga agin enjoy ka iti bakasyon mo dito Amerika. Angam, adda lang ti kayat ko amaamuan. Anya data. Adda nakibiyang asimrek iti operating system nga us-usarek. Ah, Dagiti nga takalaban yung nga agent ti akin aramid iti daytoy. kunakmatkan ka na laing dagi dyan adwa. Di nagtumot ngamin pat-pat yan. Di ka madanagan, Manong. Sana kapaatiw kadakwana. No addaan mo da iti hacking, mas ad-ado ti amok. Apay at di mo usaran ti kinahenyom iti computer. Tapno abakem dagi dyan. Ini kanak iti ideya, Manong. No na-strap na ti operating system mo. Apay at di mo matsarkan ti komunikasyon na. Dayta. Ket tapno maamuam ti inaldaw apa nagsarita da iti cellphone. Huwanan niya. Sige lang, Manong. Enjoyan ti bakasyon mo dita. Pakamuan kanta. No addan ti development dahito yung aramidan. Agmay masaka amang mangan dito'y kantin, Alexandra. Wan, ayaban ka kumitay, nga busy ka man. Kunak namin no kadwam ni Sir Darius. Wala, agtugaw kakit din. Tag-order ka iti ka na. Ay, Dad. Adda ka diti saan yung anak kinawatan ka ni Sir Darius? Mana, sir? Gumurgura ka niya. Diyak namin napan iti nagsaritaan mi. Pasensya ka. Siya ti aking basol. Inawagan ka namin. Pinilit ka nga umay i-apartment ko. Uray ka sana ti panagpalawag ko. Di nakmatpat yan. E sabay amon. Napudot pa ilaan ti ulo na ita. Ngam, kasano ti panagtrabaho yun? No kastang adaguran na kan ka. Ay na, ibusang takit din ti kananta. Saan arumbang a problema ang tarik? Agtugaw ka lang dito abay ko, Joyce. Kaya't ko abuyaam ti aramidek. Surwan na kadimat na agahak iti account? Diyak alamungan day tangar aramidam? Saan ka pilitin? Ngam laglagi pa. Dahito iti pagbibiyagan ta. Anya man iti aramidam itan iti sangwanan dito a computer mo? Ipakitakan ka. No kasanok amahak ti communication iti cellphone. Saan ka bilangan makontento iti aramidam? Nayon ang bay, dagiti basol mo? Saan lasak ti agar arami diti kastoy, Joyce? Adu kamin. Isang agtugaw ka lang dita. Tabuyaan ti arami. Agent Alexandra, makitam ka di dito yung marka iti kalendaryo. Oo, sir. Apay, birthday yun? Dahito a petsa, ti anibersaryo ti panagkadwayo kini Darius. Saan ka di? Amo yung matgayam, sir. Malagip mo ka di pa'y ti umuna pa nagkadwayo? Naistorya kanyak amin dahito ni Darius. Nabayag ti panagsarsarita mi. Sir. Awan ita ni Darius. Agin na ka no. Iso akayat ko nga ibaga. Nga oray ado ti trabaho yo dito'y opisina. Diyo ko maliplipatan. Nga espesyal dayto'y apetsa. Tayo suti umuna apan nagkadwayo iti dayto'y a trabaho. Agyaman nak, sir. Gaputa saan nyo analipatan day tapit sa. Kat maragsa ka na. Tanadanon manan ti anibersaryo ti panagkadwayo.
Kahit ko adagasin ni Alexandra iji apartment na. Saan? Ang mga numakitak pa'y deji amay ka. Katag sakit lang man ang tinakan ko. Ha? Tila kaya magmagna. Kasla. Oh, surutek ti papanan na. Ijay. Ijay abanda tinapanan na. At talinay na pailang dito ilingay. Inak siguro matan masurutan ti kotse amang sursurot kanyak. Kuna na siguro, jak na siputan. Dagsayan, kumlibag pa'y. Narigat no makita nak. Ha? Rumaran ti driver. Kitain na siguro no sa dino tinagturungak. Ha? Pamilyar ti rupa na kanyak. Kaslam amok kay talalaki. Awaga nga ni Alexandra kung saan. Naskan nga ipakaamukan ko na ang nakitak ni Tiago. Oh, saan? Isuti umuna ang makisarita kanyak. Isuti nakabason. Isu nga urahik ti awag na. Baligi man hindi ito, Joyce. Anya ka di daytar aramidam? Pasat na ito iti trabaho. Uy, madanagan na iti daytar aramidam? Kan, anya na kita mensahe ang makikita kiti screen iti computer mo? Saan lang ang mensahe ti ma-access ko, Joyce? Uray pa iti panagsarita da iti cellphone. Mamonitor kon. Anya? Isungawanin ti mailimod kanyak dagi nga agent. Mamwak ti amin a plano da nga ramidan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Joyce, kita man, no niya dagiti mensahe ang na-send. Kan na-receive iti computer. Ang payakas sa pulan nga aramidam dagito'y Raul. Ado ti rason, Joyce. Ado. Tanpay na simbrak ita ni Sir Darius. Nako na ni Hepe, akayat na kanot agina na. Pinadas mo kanina kontakan ti cellphone na? Saan pa'y? Amang ano nagawid man na iti probinsya? Ang mga nakasta tinaramid na. Bisitaan na ni Nana Linda. Aday bagakan ka. Agbakasyon akmat, kat amang ano kayat mo sumurot. Una. Sigurado nga enjoy ka iti bakasyon ta. Nalawagan namang mga kuti pagsarsaritaan da. Ken uray dagiti mensahe da iti text. Nalaing ka talaga, Raul. Sinurot ko lang timbaga manong. Nawaya itan ama monitor mo, dagita nga agent. Iti mabit, agsubli kami matan kita Pilipinas. Dahil pa nga awag iti cellphone mo. Aso yun tayo awagam? Ni Darius. Ngam, jakmat makontak. Pakadana ka maya. Nagbakasyon mat tayo jay. Ni, asidagtan ni jay lugar mi. Mariknak ka nalami istipulo iti angin. Napres-pres ko ti angin ni jay lugar mi. Saan ka di aday tati kay ayong? Juan, isong harod asimurutakan ka. Kapno makapasyarak mat iti sabali a lugar. Saan ka pulos nga agbabawi? Hey, matuto ka na kon.
Awan ka din ti sa bali nga ipatrabaho kanya, Boss Raul. Aguray ka lang, Tiago. Saan ka nga gapura? Mumatayin, nairuamak nga dalat tamar aramid ko. Agi na ka pa lang. Bayam asak pa lang trabaho ita. Sige, doday tatikig daw mo. Tapno inton kasapulan ka. Nakakondisyon ka. Sa bagay, putnulay ta. Ngam dito ka lang, ha? Di ka umadaday, ha? Tapno na lang ka lang nga birukan ka. Nood na kasapulakan ka. Alexandra, apay nga ka dito irwar. Nalami istilin na aw. Dito nga minti ayan ti signal. Ay, nakapsok ti signal dito Baryumi. Adda ka di awagan? Awan makit eh. Umay ka, umunik ta di tabalay. Idasartan ti makan. Into no bigat ti panagpasyarta di tawaig kan di tabantay. Madiha talaga ti marikrik na. Jak pilitan ti bagik abumangan. Awagak ni Alexandra. At ay launin og biyahe pa ninanalindang may mga sikaso kanya. Mapantan Alexandra, nakasaganan amin na balunan ta. Duata ka dila ang amapan? Apay, awan ka di pa nagtalik mo kanya? Saan matakas na? Cellphone ko ka rin jay agun uni. Uno cellphone mo. Cellphone ko. Mabit lang ang tisong bata. Anya ti imbaga ti partner mo? Nasken nga subli ak itamat lang ang Michael. Anya? Taapay ka no? Ag sakit ni Darius. Awan mga sikasukan ko na. Adda kan dito'y ayan mi. Awan la ka din siya bali ang maawagan na? Sorry Michael. Masapol nga agawid ako. Awan ti biyahe ti jeep ang mapan itay paradaan. Amumot na dito'y baryo. Magmag na ako. Nasken amak kaawid ak itamat lang. Sige, itulod ka. Saanan? Nakababain mo't kan ka. Okay lang. Basta si ka, Alexander. Abay nga itam lang ibaga ang masakit kagayam. Idi pa lagayam last week ama din ti bagbagim. Kung na kami numaimbaga na kadagos. Napilitan ak pa'y anagnag na. Oh, isidir mo man ang dagiti bandog mo. Idinto ta si kalang roden tinaglawag ang nagbasol kanyak. Amom no apay anarigat nga umimbag ti sakit mo. Im-im pa nam ngamin ti sakit tinakam di tabarukong mo. Gusto daytan. Kala, iparabaw mo dito lamis sa atin do masopas. Apay, kaba ilam ti bumangon nga agmay mesa? Sa anak ko kit anak sa tunay. Nan, iawat mo man kit di. Dahil ito'y ipakan mo kanyak. So pasti kayat ko namat. Anya dagiti tumtumpawan ng isit. Bawang dagita. Naliwayak, iso anaksan. Pampanunutan kami ni Michael. Iso akastoy man yung tinluton. Darius di mo ibusan ti pasensya. No napudot ti ulom, gaputag sakit ka. Napudot mo ti ulok. Gaputakas na unay ti bandog ko. Kanam lang tinluton. Ape pila ang apinagawid na. Nukas namat ti panang tratong kanyak. Si kapay ti makaungat itan. Ay, awan manin ti pagmamaayan da ito ang panagsarita ta. Papanam! Agawid akon. Mangtangdan ka, iti mga sikasukan ka. Ay mabalin mo nga unta-untan. Agsubli ka dito, Alexandra! Again, enjoy ako maitan, iti ayan da Michael. No sa anak anagawid. Anay ko, sumruman yan ti sakit ti ulog. Nalaing ka matgayam nga agartista ah. Panawan na kon. Nawaya ka po manaw, nawan konsensyam. Nadamag ko ang masakit ni Darius. Pudno ka di. Once eh. Apay di mo yung panay hospital. Narigat na mabaybayan. No saan pa labo mabatigurigor na, ipan kontansay. Anay maglakid din tadda ka mang tamtaming kan kwa na. Awan nga minti sa bali amang tamingkan ko na, sir. Sige, ipan mo nito hospital. Tapno, maimbaganin.
Onse, bayan nyo. Ibagak data. Ada kami dito ospital itamay ka. No kasta, nakaro ti sakit ni sir? Juan, iso akasapulan amayag dito ospital. Birbiro kan da ka dagiti kasinsin ko. Mas dao da, tapay ka lahat ka kano ang nagawid. Umayak tumanin inton maminsan. Mabit lang ha. Adan sa kasapulan ti pasyente. Agsarita tan tumanin inton madamdaman. Sige, regards na ka ni sir. O sige, bye. Alexandra, ayabam ti nurse mo no doktor. Apay, anya ti marikrik nam. Di nakmat asikaso niya min. Naitala chismis ni amom. Ay, diyak kaya tag sa upay. Amangan no kumarkaro pa'y ti sakit mo. Kunak ngamin na di na ko ni hospital. Ngam si kamat ti napilit. Kitaan, di nakabalan na mabantayan. O sige, mabait lang tinak mangayab iti doktor. Uwan no nurse. At dagayam itay di ospital. Nangag mo ka diti sa ritanda, Tiago? Nalawag anang ko. Dahito yan ti urayam at trabaho nga ipaaramid ko ken ka. Anya ti kayat mo nga ramidag. Anya ka diti nagsaritaan nyo kini Jeremy, sakbayan na pa ni Jabrod. Patayat dagiti agent. Kunang mo nalipata mon. Saan tala sayangan ti oras? Mapana ko. Galaan ti panagawid mo Saan nagpailan ko mga gawid ita? Ngam kasapulan nunay. Umunod ka, tagkape ka pa'y. Ako, ti cellphone mo. Idipang. Taapay. Basta surutom timbagak. O sige. Adamang monitor ka na tayo. Ano niya? Awan ka di tinadnadlaw. Awan man. Hintay di ospital. Delikado ni Sir Darius Ijay. Ibagat nga umay ko lang bisitahan ti pasyente. Tapno pas trakandak. Magnaktumad ng iti baktor dahil yung ospital apaman amapal tukak ni Darius. Paliki dahil ito yung aramida. Sigurado ang maragsakan dito'y ni Sir Jet. Michael, parta kami pataray. Uray siya kat maditag parparik na kanyak. Naimbag na panunod mo ang tugot computer ko ang nagawid. Sigurado ani Darius ti puntiryanda. Tammo da masakit. Anya Ang day. yamot na. Manas sa kalaga. Anya din napasamag. Apay ang kalat ng sargang mo tilugan. Nyamot na. Naplak ti pilid. O sige. Bumabata nga rudan dito Tamang para ak iti sa bali apagluganan ta. Awan ti makita ka na idumduma dito ospital. Amangan no adda lang iti aglawlaw ti mang plan-plano amang patay kini Darius. Natal namat ti amin. Nakaturo pa lang ti pasyente ta. Ngumnumamuan ti hacker nga amok dagiti aramiden na. Amangan no sukatan ng tumanang ti estratehiya nga aramiden na. Saan ang makalamang data hacker? Saan ka di? No kasano ti kinalaing na iti computer. Amok analalaing ka. Us-usaran nga iti kalukwan ti kinalay na. Mabalin tayo mat nga i-monitor ita. Adda ti amok asaan dang. Di ako nintuloy ti planog. Nakita namin na naingat ti seguridad di Jay. Agmay may saklaig. Namuan dati pa ng tik-tik-tik ko kadakwada. Baba ni ti cellphone da. Adda pa'y matik di sa bali akong daway. Amo damat tinararamid da. Nalabit. Isagsaganaan dan di pa ng respect dakan ka. Saan ang mabalin? Jack, itulog.
nga damas nalalaingam siya. Bayam, Tiago. Paayaban kan tumanan. Inton kasapulan ka. Magkakaranak unayan amang ilepas iti biyak kay Chay nga ibagpagkada nga agent. Di ka agapura. Dumteng tulat taday ta agundaway. Tsak kaya ta panunutain. Ngam nalalaing da ka di ngam sika iti computer. Ops, di mo ibagaday ta. Siya lang ti computer wizard dito eh. At tanto pa'y madiskubrek awagas. Tapno maabak ko ida. Ing salbarda ka, Dalmas. At ako maumaymang pataykan ka dito. Saan na mapasamak data? Saan ka mamati? Nubilang man. Kabangala ka protektaran ti bagi. Oray masakit ka? Adawi ko apaltog. Ada dito'y pandagtipungan ko. Sana ba ni? Ad-adalanan ni Michael no kasano amaabak day siya araol. Das ka na matiliwan day di ataw. Sakbay ang makaaramid pa iti ado akalukwan. Wan, naskan ang maarastar kat maibalikan. Tapno awanan mabiktima na pa. Anday ta. Naala kong ti impormasyon. Ti pampanakal da a computer wizard da. Pati picture na. Addan kanyak. Da ito'y lagaya matao, ha? Tiago! Umasidag ka dito, eh. Kita mo dito aladawan. Ladawan ti may sa lalaki. Isa da ito ti kayat ko apatayam. Apay, anya ti basol na daytakan ka? Agin lalaing. Sa dino ti pakakitakan ko na. Dumngeg ka. Tay bagak, Tiago. Saan mo ka di akabailan nga bakan? Pudno ka di ti kinunak nga ad-ado ti amuna nga mitisi ka. Dak kalalap pa di ti panagtrabaho na ito yata. Iso arumbang lahi nga patayam. Gapot ado pa'y tinapatag nga ramidak. Ngam ti makipinalain iti da ito'y agtao. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.